Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong ZALDY ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Huwebes, petsa 23 na kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Siyempre, ang sa indong Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Partylist, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Iniyan, Tabang Ora Mismo! Kaya na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi as in 88.7, Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Sarong mainit na aldaw nin Webes, live na live kita sa Facebook page kan Action ko Thunder, Action ko Online TV, ako Bicol Partylist, siyempre pa sa Facebook page ni Congressman ZALDY ko. Maray na pagkahapon sa satuyang mga parantabay partner, and syempre, dito na pagparapaluyin partner kasi ang satuyang tema ngunya na pagkahapon, manungod na naman sa kuryente digdi sa probinsya kan Albay. Ay talaga, kaya pwede ka mong mag-comments na naman, magpaabot kan sa indong reaksyon, mga opinyon, mga kababayan, pati naman kan inagrangan sa mga temang ini na sa muyang tutukaron. Syempre partner kasi nagbabaan na singil kan kuryente Kaniguan. kan nakaaging bulan. Lalo nang ngunya na bulan partner. Dahil ka pa sinirip Kasi subil kan ko. August nasa 12%, no, 12 point something. Ngunya na September 10 point something. Yan para sa mga Dahil ako residential. nag-kwan masyado dyan sa pagbaba, kundi sa aga sabi brownout na naman maghapon. Pero partner, iyan basado sa tagapagtaram kan Albay Power and Energy Corporation na si Ma'am Pat Gutierrez. Oho. Nagbaba partner. Pero aramon ta partner kasi haputon ta kung ano ang komento, reaksyon, masasabi kan sa tuyang congressman kan ako Bicol. Nasarok partner sa mga nagbusol. Tanganing maaraman na igwa talaga partner na nangyayari. Aram mo, partner. Sa laog kan Albay Power and Energy Corporation. Duda ko nagbaba, tayaon si Kung Pido. Ah. Kung dahil si Kung Pido, pwedeng dahil na magbaba yan. True yan partner. Kasi, Oh, pero bago yan partner, si Kung Pido ay... may dakulang puso. Okay. Para sa mga tagabayan na kong Albayano o Una si ko, Bicolano. masala ka partner eh. Masala na ang gabos partner bako sa nato. Ay, Partner! Oo. Tabangan ta partner ini i-welcome Sige. ang sa tuyang congressman kanako Bicol Partylist, Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Maraming pagkahapon tabi Attorney Pido, Congressman.
Remy and Joshua, maray na hapon sa indong duwa, asin sa gabos na nagaantapay, nagdadangog, asin nagdadalan na viewing the action ko. Yan ang programa na sakop, asin pinagkakatiwalaan ng unyan, kambilog na Bicolansya. Salamat tabi, Kong Pido, sa harong tabi. Kayan mas minadakula man ang samuyang pagtubod asin pagtataoning serbisyo sa satuyang namamanwa ang Bicolano. Kong Pido, tabi, diretso kita digdi sa samuyang kahaputan. Ano tabi ang masasabi nindo digdi tabi sa pagbaba kan kuryente kan APEC digdi sa probinsya kan Albay? Raw minsan minatuyaw kita dahil sa may mga salang tipo or pag-violate kang diretsos kan sa tuyang mga konsumidores. Pero sa araw kainin paagi, we commend APEC dahil sa paghahanap ninda kibaratong source kan sa indang supply kang elektrisidad. Hindi man baga sa pinaglaban ta Joshua sin Remy Opo. na nahiling ta na nakatutok lang duman sa affiliates ninda, duman lang nagkukuaki kuryente maski halangkaw. Samantalang sa ibang available power generation companies or duman sa market, sa WESM, hababa. Sabi ko nata daw nakatutok duman sa indang affiliates. And this is one way of, itong padagos ng pagbabantay, talagang ngunyan, sindaman, dahil may nagmamangno, sindaman na, kumbaga, aware, and they will, I think, source out their energy tuman sa mas hababang presyo, tanganing umababa man ang pagsisingil sa satuyang kuryente. Opo. And ang kagayunan tabi kung nakanood na po ang APEC na mag-isa publikaran sa indang power rates. Well, tama po kamo dahil may show cause order na sinda sa ERC. And magpuon kang kita nagreklamo. And then tinaram nga ni kang ERC that they are implementing rates without an approved contract. Ngunyan na nag-exist sa publikar na ninda, asin siyempre, in compliance with the, the law and the regulations being implemented by ERC, napipiritan sindang magsunod tabi, Joshua. Talagang kung ang lambang sarusa na magkasararo, asin maging vigilant, Joshua and Remy, talagang ang diretsos asin kapakanan ka mga konsumidores kumbaga malalaag sa disbintahe namin. Opo. Yan po tabi kong ang pigsasaluduhan sa imo kan mga kababayan tadigdi sa probinsya kan Albay dahil sa imong talagang pagtindog asin paninindugan para ipaabot, irepresentar ang mga konsumidores. Opo. Kong Pido, ano tabi kumusta tabi nagpapadagos na investigasyon na pigigibo tabi kan kongreso digdi tabi sa pagrereklamo tabi lang kita mga konsumidores digdi o sa kan APEC? Ang sabi kang ERC, nagpa-show cause order na sinda. And then, syempre, duman sa show cause, masimbag man ang APEC. And then, base sa mga available na dokumento, they will arrive at a, conclusion whether talagang may pagbayular o dae. Pero sabi nila, they see already a possible violation. Kung ano man ito, alatunta na lang ang ERC. Ang importante digde, lambang sa saro sa tuya, nagiging maikmat, nagiging vigilant, asin ini man sa tuyan service provider, ining concessionaire tang APEC, nakakanood man, magdangog, dahil gabos kita nagbabarantay. Pero Joshua and Remy, ang importante talaga dyan, in order to have a stable supply of power at a reasonable rate, dapat talaga Joshua and Remy, magkaigwa na kay CSP. Itong pinag-aabot ng competitive selection process. Opo. Oo. That's our only security. Why? Dahil ito, nakalapalaman na ito sa kontrata. Magbaba man ang supply kang kuryente o mag-peak man ang supply kang kuryente, ang demand during summer, they must spike ang presyo dahil ito nga hali sa sarong bidding, we call it competitive selection process, na ang manggagana dyan na magsusupply sa lowest bidder. Opo. And for a fixed period, say
10 years or for the next 15 years, arog lang kayo ni ang presyo. Opo. So iyan tabi ang bintahe. Kung ang pinutalo po competitive taga-remedyo, selection haluyon process. maaprubahan ining TOR. Kasi, gari, isaro yan sa mga kaputan kan mga albayano eh. Gari, haluyon po maaprubahan ining TOR na kung saan na ining pigbabanggit mo na CSP, garo ang nangyayari, ang aram ko, dinis-approve ini kan board. Well, bago magka-CSP, dapat aprobahan mo na sa terms of reference. Opo. Ang terms of reference man, ang nagigibo ka mo niyan, itong pinag-aapod na TPCAP na pinagre-rekomenda sa board kang Aleco. May sarong dakulaon dyan na issue na talagang dapat maging vigilant kita. Kasi sa TPCAP, nagre-rekomenda na single nomination pag-abot sa CSP. Pero bako na yan kung pido CSP ang apod gayan eh. Kung single selection process, ang mangyayari kayan, gari monopolize selection process na. Well, tama ka dyan. Yan sa tuyang dapat sabuton. Data pa man na kukuha ang detalye kaya. Pero in a simple explanation, kung single nomination, di sarosa na makakapag-intra. Ano? Opo. Kung saro lang makakapag-intra, we cannot call it a bidding. Di ba? Dahil magkiseleksyon na mangyayari, ta kung saro man sana. Oo, kaya nga Dati gari- nang naselect tabi ko. Kaya, di ko man ngayon nasasabutan. Suy-suyot ta daw, kung isang member kayo ng TPCAP, kung nataarog ka ng sa indang pinag-rekomenda sa board, ang board man, habo mag-approve. So these are the things that we have to really look into and be vigilant again. Kasi baka pag-abot kang oras, ay, nag-CSP man ko ta. Naputol partner, pasensya tabi. naputol. Importante yun ito partner kasi nata nagkakaigwanin na CSP kung ang pigbubugtak partner, isarong persona man sa nabuot sabi yun partner, ano ang terminong seleksyon? Nata mo tagagamiton pa ang term na selection kung saro man sana. Correct. Di dapat nakaselect na. Diba? Selected. Selected. Already. Yes. Yeah. Kung pido, tabi, pasensya na putol kita. So yan Joshua and Remy, at sa tuyang antabayanan kilaray. Kasi while we are fighting for the kumbaga unreasonable rates and these frequent brownouts and the mass disconnection, we are now fighting or looking at another issue na magiging disbintahe na naman ang sa tuyang mga konsumidores. Maringani kung tamay sarong Congressman Alfredo Garbin na nakabantay. Oo. Diba? Ngunyan na nagtutubod sinda na igwa talagang problema sa APEC dahil ngunyan pigpaluwas na nagkaigwa talaga partner ning pagbaba. Imagine mo, kang August, tama ba ako Pero partner, 12 point something. kundi ngani nasitar partner, dahil na, anduro diretso na. Kaya sabi ba ngani, kung warang nagtutuyaw partner, warang mahihiling kita na talagang igwang nagiging problema, nahaloy na. Nahaloy na pigpapatong sa tuyang mga balikat, sa tuyang mga bilang mga konsumidores. Dito kita pa. So yan sa Indo, sa tandem Indo, tabangan Indo ako because I cannot do this alone. Opo. And everybody should participate and take part in being vigilant pag-abot sa diretsos kanilang bang konsumidores. Opo, Kasi makakalaong katabi kong pido na kami katuwang tabi nindo kasi kami din apektado. Ay, Kami din konsumidores kita. konsumidores. Kaya talagang kami po ay kasumaro nindo sa paglaban, pasiring po tabi sa katotohanan. Ini talagang kung igwa ba talaga na nakukuha, na daing man dapat makuha sa satuya. Ayan. So, kung pido may dugang milang tabi, digdi man kita kasi nakatutok kita o digdi sa kuryente, digdi sa probinsya kan Albay. How about digdi po sa tubig, sa Legazpi City? Bilang kamo man tabi, konsumidores man kan LCWD, ano tabian sa iling nindong may problema ba? Or ano ang magigibo kan sarong congressman, digdi man tabi sa problema sa tubig sa Legazpi City? Well ako, yaon man dyan sa kuyang paghanap kisolusyon na kunsain so tubig na dapat i-deliver sa tuyang mga syudadano, malinig as in sa 24 oras malalauman. Because that is the mandate of the LCWD to, explore and explore these water resources and at the same time, deliver to its consumers
potable water. So when you speak of potable water, so naiinuman. But right now, no one of us, wala sa satuya, nagkakainom sa gripo. In fact, all of us are being reliant on the water refilling station, tabi. So, Igwaman kong gastos. nakakainom sa gripo, kundi kaipuan mabuyungo na. Pag buruyong na, saka lang nakakainom sa gripo. Talagang ng yellow, partner. Kung pido tabi sa LCW, di ba, kailangan din magkaigwasin din ining piga-apunta sa APEC na competitive CSB. selection process. Depende, partner, kung may dakol ang bulk supplier. Kaya lang may monopoly, saro man lang magang bulk Kaya supplier nga ta. So, Pilhydro. ano tabi ang sa indong comment or pwede tabing masabi digdi ko kung pido sa pwede ba na magkaigwaman Dahil ng dapat CSP sa magdagdag loob ng partner mo na LCWD? ang supplier kang bulk water. Bako lang pilhydro. Well, tama po kamo, talagang obligasyon kan sarong LCWD asin ang kakontrata niyang bulk water supplier na ma-deliver so pinangako sa taho. Pero kang naglawag tabi yan ng bulk water supplier since 2006 or 2007 if I'm not mistaken. Isolamente nga ni kita lang itong Joshua na nag-upunir sa paglaog kaya. Ika po, bilang konsihal ka ito kan Legazpi kong ikaansaro dyan sa mga day nag-uyon day ka nagtutubod duman sa mga pinaglatag nindang mga mahahamis na mga panuga. Na ang tubig sa Legazpi Magiging kristal. Well, yan nga ni ang makamurumundo. But we have a bulk water supplier na iba na ang tagsadiri. Although it carries the name Philhydro, pero iyan may nilad na. So it is incumbent upon them na talagang i-fulfill so sa indang contractual obligation. Aside kang kulang ang bulk na sinusupply, talagang bako pasado duman sa linig kan tubig sa nakapalaman sa terms and conditions. So siguro inot obligasyon ng LCWD. Pero panduwa, so LGU, so local government units, kasi aram tabi nindo, Joshua and Remy, ang problema talaga sa tubig, this is a perennial problem. Haluy ng panahon nini. And digdi sa syudad kang Legazpi. The problem is you have connections but you don't have clean water to rely upon. Pero duman talaga Joshua and Remy sa Kabubuldan, talagang warang tubig, warang connection kitubig. And that's why we remedy it by putting up water system level 2. And maswerte nga ni sa mga kabarangay ta sa ibang lugar kasi naiinuman ang sa indang tubig. Opo. Tabi. Yan partner na pagsasabi ko na day man matawan ni Congressman Pido as ni Congressman Zaldy kanako Bicol an tulos-tulos na solusyon digdi sa problema kan LCWD partner nag-anap sindanin ibang paagi para matabangan ang mga konsumidores digdi sa Bicol region matawan ni napapakinabangan na kad mga kababayan ta sa nagkapirang mga barangay and madadagdagan pa ang mga barangay na magkakaigwan in water system level 2. Correct. Kaya talagang na nagbubulos na po. Naugmaan mga Bicolano na nagbubulos na partner. Correct. Kung pido may kaputan digdi tabi, kay puhan databing maimbestigahan an pigkukolekan APEC. Balik kita sa APEC tabi kung pido. Ining accumulated percentage ninda para duman sa mga late payment dakulaon da tabi. Tios na nga ni daan nakakabayad ang consumer, madagdag pa ki porsyento. Dati may overdue rate na sinda, yung ibang collection para sa in-like universal charges. So iyan tabi mga agrangay pa ka nagkakaper ang konsumidores. Well, those are the issues that we raise. Ilingon ta po kung may legalidad, na pagkukolekta ninda. Asin kung daiman, syempre, other than the alleged overcharging, baka magkaigwaman dyan kay refund kung bako iyan talaga legal. So, ilingon ta tabi ang resulta kang investigasyon tabi kang ERC. Okay. So, magayon partner ang mga pigbutasan ng mga tataramon kan sa tuyang congressman. Kung pido tabi, aside tabi kaya na problema sa tubig, problema sa kuryente digdi sa probinsya kala Albay, ano tabi an maray na bareta mo patabi sa mga Albayano, sa Bicolano, sa mga iba patabing programa kanako Bicol Partylist? Well, the good thing is educational assistance ta, ongoing ang pag-payout. And then, di ba ko, wala pang kumbaga, padagos pa kita nag-aacceptar kan sa tuyang mga aplikante duman sa educational assistance. And the same way, nasutupad ta, sumasawarang trabaho, pinag-roll out na, nag-orientation na kita. And other programs such as
masunod naman. So sa senior citizen ta, asin so benepisyo ta para sa TODA. So yan po ang mga naka-line up for the next week to come na matatawan pang benepisyo itong mga sectors na sa tuyang na mensyonado. Opo. Bago ta partner butasan si Congressman Pido kasi nahihiling ko tabi Congressman Pido, mauwat kan mga Legaspenyo na ikatabi ibag serbi digdi sa syudad kang Legazpi. Ano tabi sa imo tabing pwedeng ipaabot sa satuyang mga kababayang Legaspenyo kasi partner, Oh, si Kong Pido may dakulang. Puso, Legaspenyo na mismo nagkukurahaw tabi Kong Pido. Muyaninda na sarong Congressman Pido Garbin an magserbi digdi sa syudad kang Legazpi. Joshua, Remy, aram nito, hali naman ako nagserbi and padagos na nagsiserbi sa syudad ng Legazpi. Kung manunuturan katabi, 2004 to 2010, ding konsihal kita. And sa iling ko naman, nakapagtao kita kitama asin nararapat na serbisyo sa mga kababayan ng Legazpi nyo. And we continue to do the same. Maski representante kita, kang anom na probinsya kang Bikolan, syempre permi kita bias sa satuyang namumuta na syudad. And I tell you, Remy, time will come that we will just focus on Legazpi City. Yan po, data yan sa sayumahan. Asin, pangahalagahan ta ang pagserbis sa tuyang namumuta na syudad. Ayan! Oh! Mabuhay! Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Na may dakulang. Puso! Okay. Ayan! Maraming salamat tabi kong Pido sa imo tabing panahon na sin oras. Mabuhay tabi ka mo. Thank you so much, Kong. Salamat, Remy and Joshua. Maray na hapon sa interview. Ayun. Ayun, partner! Sige. Diba? Sabi ko na partner, tunay kasi partner kasi napagserbihan nga niya ang bilog na Bicolano. Considering si Ngunyan Kong Pido pang may Legaspenyo. dakulang. Puso pa man Ayun. giraray. Dayan pagbabago yan, partner. Sige. Ano, duda ka na may dakulang puso si Kong Pido? Kaya nga ni, pigpapauturo ko sa imo. Ayan, sige daw. Si Kong Pido may Dakulang! puso. Ayan. Ayan. Partner, anapot mo niya na pagkahapon. Ano na ang hiling nindo, mga ka-aksyon? Pangmahaluyan na solusyon. Yan kaya ang apot ano ang pangmahaluyan na solusyon sa problema sa kuryente sa Albay asin tubig sa Legazpi? Ay ka, ano sa hiling mo? Ay, apotong tango na sumang kababayan ta. Malay mo, mas marayan na iisipan nila Ano kaysa mo, sa to. partner, yaon di sa tuya ang geothermal plant. Pero Ayun. natagari mahalunon ang kuryente. May mga source man kita kitubig na maray. Pero nata maluyan tubig. Di bali, apotong tango ng mga kababayan ta, kaya mag-comment ka mo, mag-react ka mo, magpaabot ka sa inyong mga kwan dyan. May chance pa kamong manggana dyan. May tsansa sindang manggana nin 1,000 pesos ulit ang ngunyan aldaw nin. Webes! Webes! Sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa inyong mga comments. Mapatagdo kita nin tablet, asin kasa. Ang tabay sa mo. Mabalik pa ang Tabang Ora Mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Partylist sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Partylist. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita.
si Alfred Dundon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman ZALDY ko, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Bicol, Partylist, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Partylist. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaman po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Partylist, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay ZALDY, Congressman ZALDY ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagtamang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Partylist sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multipurpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Partylist. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Partner, dire-diretso kita tulong sa satuyang pagtabang. Ito na pagparapaluin pa, partner. Tangan hindi na magpara... Smile, partner. Smile. Humiti nga naman. Though your heart Ano nga ni? is Sa paghahanap mo, partner? Screwdriver? Nata, oh. Nata. Anong kakalikuton mo? Tanganing may magkalikot. Ay, Yan. sige. Oh. Partner, ngunyan na pagkahapon, makakaibahan tangunyan ang satuyang maswerteng tablet. Oy! Winner. Kan nakaging aldaw, si Clear Ann Lisay. Clear Ann. Clear ba ini o clear? Clear po. Clear. Kasi usually pag clear eye. Clear. Diba? Tapos clear, malinaw. Crystal clear. Malinaw pa sa panahon. So gusto sabihin, mas malinaw ka pa sa tubig gan Legazpi. Ayo, taga sain ka? Taga Kumapo, Kapo. Kapo! Pilar Sorsogon. Bako man Legazpi, partner. Oo, Kumusta ang Kumapo, tubig Kapo. sa Pilar? Natagulpi partner ang naggaga ng mga taga Kumapo-Kapo. Aren, baka miyembro sindakan Organize, Kumapo-Kapo citizen. Ayo, may nanggana na duman sa mga nagtagsay mo. Nakatulo na kayo, dudua? Po, pares ko friend. Parehas mo, Iyo sa friend. nagtagsay mo. Bago sa Kumapo-Kapo, yaw na duman partner an kurakding. Luluto kurakding. Nagkakahan ka ng kurakding? Hindi Ako po. dahil man. Kasi dangog ko pa sa nagariba ng dating. Kang kurakding? Ay, masiram yan, partner. Pero masiramon umupot pero mayo man in sira. Kaya, lalo na partner, kung madangog mo sa imong barkada, pakain naman ang kurakding mo. Yan. Ibang dating. Pero ang taon ka na? 19 po. 19 years old. Ano? May bata na. Ikaw talaga, pag-upod sa mga araw ka na question sa iya yan. Wala ka pang love life. Wala man Why? Study first. Ay, talaga. Maski- Natanong partner ang uniform man mga simbang ninda, study first. Alangan man, Mobile Legend first. Di ba pwede? Di ba? Kumusta ang pagklase? Okay man po. Sa ing parte ka na didipisilan. Sa math. Sa math. Mathematics. Major ko po. Ano ang gusto mong maging? Maging. Ano po? Teacher. Teacher. Teacher sa math, syempre. Hindi po. Sa Actually, PE. Nalilibong ako sa imo. Gusto mo Nag-math major major in po. math ka, pero Maluya ka sa math. Sa English po talaga ang ano ko. Ang hiling. So gusto mong sabihin matibay ka mag-English. Bueno, partner. I'm angry this time. Okay. I'm mad. So don't talk to me like that. Okay. Joke. Dayman, nababanggit mo math. Okay, in English, partner. In English. Because, You mentioned that Napunta your po kasi ako sa math major major. subject is math. So why you don't like math? You prepared English. Mas mahirap po kasi ang math. Ang daming So problems. mo niya nagbabasol ka na.
Hindi man po. Carry naman. Dakulo na problem. Dakulo talaga problem kasi mathematics yan eh. Di ba, partner? Kung gusto mo English, dakulo na English. Anong trabaho ni Papa mo sa kanimama mo? Wala po. Wala silang trabaho? Ano lang ginagawa nila palagi? Ay, may sari-sari store po kami. Maliit. Yan. Sa Laog kan sari-sari Pira ka store. mong magkakapatid? 8 po. Yun, Ay, talagang. di Ano itong- pangalan ni Papa mo? Antonio Lizal. Antonio. Antonio. Makamandag ka, Antonio. Antonio, Teddy Kapinpin. Kumusta man si Papa at si Mama ngunyan? Okay Okay man man. po. So, Ayos pa manan sa indang love life. Pampira ka sa magturugang? Pang 7 po. Pang Pang 7. seven. So may bunso pa sunod sa imo. Okay, partner. Ah! Arayo. Arayo na. Ara mo, partner, gusto ko lang sabihin doon sa nag-ayos nito. Pinahirapan nyo na. Alam nyo namang maiksi ang kamay ko. At ang paa. Bumaba ka pa, partner, para lang maabot. Mag-parkour ka na para sa lamisa. Ayan, congratulations, puti. Nagsisirbi tabi ang puti bilang malinis. O kung yan nakapot-kapot mo na yan, clear. Clear. Oh, Clear, tama. Clear. Ano ang masasabi mo kay Congressman Zaldy ko? Tan naregaluhang kanin, magayon na tablet. Thank you po and sana po madami pa kayong matulungan. Ayan. Thank you din po sa mga Una ko staff. sabihin mo, kung Zaldy, sana magdakol pa ang lahi mo. Ayan, sa kahagadan mo na sana dakol pa ang matatabangan. Sigurado yan, dakol pa ang matatabangan ni Congressman Zaldy. Ano ang kuyan, mechanics, para mangga naman so, bako lang mga taga Kumapo ka po, pati sa mga taga ibang lugar, sa bilog na Bicol, paano mangga na kitablet? Yung mag-comment lang po kayo ng reason nyo kung bakit gusto nyo pong manalo ng tablet, then mention din po kayo ng 3 FB friends. Tapos yung contact number po. Oh, may kulang. Yung hashtag So, po. pinakainot na dapat mong gibuhon, tanganing makakomment ka. Mag-likes po Yan. and follow. Ang gusto ko Mag-follow. sabihin, parte, pag day ka nag-like, day ka makakakomment. Nakaka-comment ka man. Pero number 1 ta kaya nga Mag-follow. mechanics is Not like, follow. day pwedeng heart. Ang kuhan. Wara man duman. Wara duman. Wara duman. Kasi ang pag itong page mo, iniling mo, digdig sa gilid, may nakaarog ka niya. Ito mismo ang inuto Aba mo. kung arog kang ordinary Facebook na may heart, may Duman ito, partner, sa laog na ito. Ah. Duman sa page, mahiling mo duman, like ka muna. Arog sa nakaan? ma-follow Wara mo. man arog kaan? Wara man. Okay. Saka na yan, pag ika na ang creator ng So, FB. okay, so yan. Anyway, congratulations! Clear! Lisoy! Alam mo, partner, siyempre, siya gusto niyang maging teacher. Siya na partner pa ba sa unta? Dahil, ano? practice yung tanong niyan bilang parte kan sa iyang pag-aadal na magturo, dapat pagturo niya kung paano magbasa. Ayan, Yeah. sige daw. May nanggana na! May manggaganap na! Nin tablet, ngunyan daw siya si Ruby Franz Urado! Congratulations, Franz Urado! Ika sa muyang tablet winner. Ngunyan na pagkaaldaw. Ang sa iyang minsay, babasahon ni Clear. Ayan, bilang ikapangarap mo maging teacher, paano mo tuturuan ng pagbasa ang mga estudyante? Okay. Marhay na aldaw sa Gabos asin sa Action Ko Center asin kay Congressman Zaldy ko. Ako po si Ruby Franz Orado, kasalukuyang naninirahan sa Pawili, Pili, Camarines Sur, 24 years old. Kasalukuyang third year college po sa Camarines Sur, Polytechnic Colleges sa Nabua po. Pangpito sa 10 magkakapatid, parehong walang magandang hanap buhay ang aking mga magulang dahil sa kagustuhan kong makapagtapos ng pag-aaral, sinisikap ng aking nanay ang pag-aaral ko. May katandaan na po ang nanay ko, ngunit proud na proud po akong gumagawa siya ng paraan para lang mairaos lamang kami kahit magkautang-utang ay ginagawa niya. Dahil sa pandemic, napilitan po ako umalis. Mag-resign sa pinagtatrabuhan kong isang fast food sa pili na malaking tulong sa akin na naitaguyod ko ang 1 taon sa college. Ngunit ngayon po, sobrang hirap po kahit na online ang classes namin. Lalo't na 2 po kaming nag-aaral sa college. Sa ngayon, tanging cellphone lamang ang aking ginagamit sa pag-aaral na nagluluko na rin. Pero kinakaya naman po. Nakita at nalaman ko po ang inyong programang Action Co Center sa tulong ng aking kaklase o kaibigan na lubos po ako na nagpapasalamat. Ako po ay nag-comment at nagbabaka sakaling isa sa mga mapili niyong matulungan.
Sana po ay mapansin nyo ang aking hinaing, matulungan nyo. Isang simpleng mag-aaral lamang ako na ang hangaring makapagtapos ng pag-aaral upang masuklian ang pagsisikap ng aking pamilya para sa akin. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyong programang na tumutulong sa mga kabataang humihingi nga tulong. Kung sakaling mapili niyo po ako, ito po ang aking contact number. 0929-7805-389. Tatanawin ko pong malaking tulong ang inyong may ibibigay para sa pag-aaral ko. Thank you and always keep safe. More blessing to come sa programang ito. Ayan, partner! Ayan! Maraming salamat, Ito lang ang masasabi ko, Claire. Ah. May future ka na maging teacher talaga. Correct. Salamat. Magaling And- ka magturo ng kung paano bumasa. Maraming salamat, Claire. At least, nabawasan, partner, kita kipirang minuto na nagkagawa-gawa din. Alam mo kasi kung minsan, ang dila namin ay napapagod din. Aram mo ini ng ginurangan, may magparangawa. Ang ngala-ngala namin ay natatanglay din. Pero salamat, Claire, ha? Thank you din po. Okay, at Mabuhay least, ka. nabawasan sa samuyang pag Yes. tabil-tabil digdi. Pero congratulations, Claire, and syempre digdi kay Ruby Franco Orado. Yan. Ayan, paano mo maresibihan sa imong ginanahan na tablet? Halaton mo may maapod sa imong staff kan Action Cost Center. Ayun, mga tugang, sa sabuyang pagbabalik, maparapol na kita ng gas. Ang tabay sa nakatong, babalik pa ang Tabang Ora Mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Dakula ng sambuyan ko maka na mahiling na kamo magma kamo salamat na hindi kakulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga change sa mga nailing mas lalo kami maigos na matawag ako sa tubig na ma-realisar matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman ZALDY ko sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang
naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldi ko, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldi ko sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Saldi ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Ayos ka? Ayos ka mga kaksyon. Ayos ka muna si Kung Pido. May dakulang! May dakulang puso. Partner! Oh! Kung na pagkahapon, mapili na naman kita ka sa tuyang maswerte ang cash raffle winner! Ay! Magkano ngayon, partner? Of course, 1,000 partner tangunyan Aldaunin Webes. Alright! Okay, basa muna kita partner habang tigre-ready sa tuyang parapol. Ay, Ayan. walang malita. Maray na pagkahapon muna kay Ems Corulio del Agua, Mary Rose Lita Cadag, Ems Corulio, Jose Labides Mendina. Yes! Si Jose Labides, ni pa partner. Bukas na sa'yo mo, tabangan mo na. Tadakulo ni partner. Leia Elcano, maray na pagkahapon. Gusto mo talagang magbasa ako? Yes, Ay, of mabasa course, ako. partner. Ay, ka talaga. Pinipilit mo ako magbasa. Ayan. Pag mag-abasa ako, digdi. Ang sa kuyang daughter, nakatutok man, is Sigurado ka, pinipilit mo ako magbasa. Ngayon babasahan magbasa kita ka, partner. ng mga laman ng Facebook ko. Sige, huwag sa Facebook mo. Mag-PM ako po Hindi si dito. Sarina Rica Franca. Pinipilit Gusto mo ako ko magbasa. mag-agad yung tablet pang online class. Araw po akong grade 7 student. Tius man lang po yan kami. Keypad lang po ang gamit ko sa araw. Sampulan ta ka na. Wala man po kaming pangbakal ng gadget ngunyan. Tawara po kaming Sampulan ta buwak. ka na, partner. Ting basa. Sige. Hindi mo na ba napapasaya ang misis mo? Isort. Narito ang bagong produkto. Kaya wag mo ako pipilitin magbasa. Ay, kailan mo na magbasa. Wag yung partner. Sisingilon ka, partner. Hello, live sa action ko, sabi ni Daisy Avila. Sige, salamat po Ay. sa imong pag-antabay. Bueno, mahiwagang garapon! Pasok! Ano, Miss Russell, walang bago ngayon kay Paul, ano? Walang bago? Partner. Kapon bagong gising. Ngayon wala. Bagong t-shirt. Pasko na, partner. Kailangan mo nang magbago. Ay, sige. Ito. Okay na. 0963 Alat lang. 0963 046 046 6269. 6269. Siya si Jennifer Lutado. Jennifer Plutado. Paano naging potato ni partner? Plutado nga ni, Plutado. Plutado, Jennifer from Camarines Sur. The number you have dialed is now unattended. Another one. Isa pa. Si Jennifer Plutado. Oy, si Amy ng Taplakon nakikinig pala. Permi, loyal ining maray sa tuya. Happy birthday kay Engineer. Si Engineer Tope. Ay, Dalia, kan Radyo Ragon. Happy birthday. Busto pe. Happy birthday, sir.
Nag-absent mo niyan si... Ay, di ba nag-absent? Baka Wala, sa duty wala. mo niyan. Wala. Mga partner, bunot giraray. Bunot. Ayan. Baka naman chips na ini. Hi, Elaine. Nakatutukman mo niya na pagkahapon. Thank you so much. Siya si 0946 0946 435 9551. 9551. Emeline Banania Kang Padang. Ayan, Tagalagas City. Sige pa, wala din. Out of coverage. Palsok din ang kanyang telepono. Ayaw din ni Emeline Banania kung ang Next bumunot. number. 0948 Wait lang, partner. 0948 891 5949 5949 9. Siya si Glory P. Jungko. Jungko ba yun? Kan ka ba rin ni Sur? Jungko ba yun? Ayan, nag-aring partner. Ano yan? Glory fee. Glory P. Glory fee to the Father and to the Son. Yongko. Nagri-ring partner. Malapit na ang Pasko, partner. Ayun. Merry Christmas to you in advance. Ay, oo. Ipagdiwang natin ang Pasko ng may ngiti at maligaya sapagkat malamig na ang simoy ng hangin. Sana all, malamig ang simoy ng hangin. Oo. Ay, nagre-ring lang, nagre-ring. Ayan, Glory fee Chonggo. Ay, Chonggo. Chongko. Chong partner, Chonggo. Chongko. Partner, either unattended. Next partner, haray na yung mga maparantasan niya Ay, to. next. Nakatatlo na kami. Dako na nakatutok mo niyan, pero sa mga nagdakaburo na partner, 0927 0927 998 998 7410 7410. Taga Baskaran Daragalbay, Pauline Joy Sanchez. Partner, may nag-send sa kuya. Ay, ako nakadalawa na rin. Dalawa na nag-send sa akin. Itong finding sakit Hello? ni Una Ura. po. Hello? Hello, Marina, pagkahapon, tabi. Pauline! Si Pauline Joy Sanchez. Pauline! Yes po. Taga sa Baskaran, Daragalbay. Opo. Ano tabihan sa imong pigigibong mo niyan? Gumagawa po ng activities. Ay, anong activity mo? Anong Estudyante activity? ka? Opo, estudyante po. Ilang sa taon ka Bicol na, University. Pauline? 19 po. May boyfriend na. Wala po. Wala. Sa inyo nagkaklase tabi, Pauline Joy. Sa Bicol University po. Anong kurso mo? Anong gusto mong maging? BSBA HRM po. Ayun. HRM. Gusto niya magkaroon ng hotel at Pauline, restaurant. Bitbit mo tabi, ining sa imong kaulay ko niya na pagkahapon. Yes po. Sa Action Ko Center po. Ayun! Talagang matibay! Sige daw, si Say tabi, ining sa kuyang kapartner na masiram. Ay, Mr. Siram pala na, masiram. Epektibo partner, o naili. Nagkuha na. Nagsalit-salit na? Ay, talaga. Medyo ayos na. Lumalabas ng aking mga muscle partner. Ano ang masasabi mo tabi, din sa kuyang kapartner? Pakaraya, kung wala ka rin lang masasabing maganda, mas maray na day ka na magdrama. Ano po? Gwapo po, iya. Gwapo po, iya. Ay, magpapakanton ako sa'yo. Kaya nga kaya dahil maganda yung kanyang comment, magpapakanton ako sa kanya. Depende. More ang availability niya. Yeah. Sige. Pauline! Yes po. Congratulations, Tabi! Nanggana kanin! 1,000 pesos! Ano, Tabi, yan sa puso ni Congressman Saldico, Kanako Bicol, Partylist. Oy, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico ikanaregaluhan ng 1,000? Yes po. Maraming salamat po kay Congressman Zaldy ko po. Asin po dyan po sa Action Ko Center. Napili po ako na manggana po. Dako lang kabangan po ini. Ay! Sige! Congratulations! Congratulations, Tabi! Pauline Joy Sanchez. Alaton mo na lang, Tabi, Pauline Joy, may maapod sa imo kung paano mo maklaim ining 1,000, ano? Yes po. Okay! Alright, Ipadagos mo bye-bye. ang sa imong paggibo dyan ka activity. Partner, by text. Mr. Siram and Ma'am Rems. Gusto ko lang po ipaisi sa Indo ayon sa gabos na tagapag-antabay kan Action Ko Center and Action Ko Online TV na birthday ko po bukas. Si sa iyan. Si Aime kan Taplakon. Oh, birthday niya na naman. Saga.
Di ba nag-birthday na yan? Bako, pista ito. Piyesta. O, sige But daw, tabi. Pwedeng makareceive ka naman kibalisungsung. Advance happy birthday, Amy Sa kadulsing pili. Kataplakon! Advance happy birthday, Amy! Yay! Advance happy birthday, Sanay! Marami pang buhay ang dumating sa'yo. Tama, mahaba. Mahabang buhay pa! Para sa'yo, Amy Taplakon ng Kabaligalbay. Alright. Saro sa mga loyal na parantabay kan Action Ko Center, Tabang Ora Mismo. Partner para sa mga gusto man maggana. Ningkas! Nagmamauot manggana partner Ningkas. Anong Ano dapat ang dapat gawin? nindang gibuhon? Ayan dapat nindang gawin. I-like mo na ninda ang sa tuyang live episode. I-share ninda. Itagpan ninda sa mga friends ninda. Kung pwede, tulo or mas dakol, mas maray. Mag-comment sinda duman. Sabihin ninda duman sa comment kung nata ta gusto nindang mangganak kikas o nata ta mas kaipuhan na sinda pagganahon kikas. Ayan. O, partner, iyan sa mga gusto manggana ng tablet at sining cash. Duman man sa may mga reklamo na didipisilan sa buhay, iguan ning agrangay asin kadipisilan, ano ang dapat nindang gibuhon? Ay, day na ka mo magparaisip kung ano-ano pa. Magparadua-dua, magdigditulos. Sa baba ka ng barkadero, may karatula digdi Action Ko Center, may mga staff digdi ang Action Ko Center na tinugon kan sa tuyang padaba mahal na Congressman Saldi ko, na riparuhon, asikasuhon ang pangangaipo, agrangay kan mga Bicolano na may tuyo digdi. Alagad, datapwat, subalit, ngunit kung hindi kayo makakarating dito, sa mga kadahilanang may pandemic tayo at day kamong pamasahe, magduman ka mo sa Facebook page kan Action Ko Center. Ipaabot dumanan sa idong mensahe kung ano sa idong mga agrangay dyan. Mga problema na sa iling nindo. May maitatabang ang Ako Bicol Partylist, nakatabang nakasurog pa, and may magiginibo si Congressman Saldi ko. Ninhulit ang kamoten ni Congressman Saldi ko. Makatabang siya, makapag-ayuda siya, makapagpaugma siya sa mga kababayan tang Bicolano! Congratulations, partner! Ayos ka talaga. Next time, ika naman talaga kayan, partner. Ayan! Salamat, tabi, partner. Natiming mo lang, partner, na bakong maragkot ang dila kung nyan. Kaya nga ni partner, dapat talaga minsan, i-practice man yan. Tanganing, bako lang duman sa ibang bagay, iba yan sa imong... Nariparo ko, partner, kan medyo, day ako nagbubawas kang pagkaon, maragkot na pirmi ang dila ko. Siyempre, Sige, partner. makababloy baga, pero ngunyan na medyo... Nagbawas-bawas ka? Nagluluwas na ang mga kwanggo. Ano ang rason kung nagbabawas ka ng pagkakan? Ha? Aday na nagkakasya sa kuya sa mga panloob ko. Anong mga panloob yan? Mga panloob. Marami. Pero sa bulsa, buda sa tulak, nagkakasya pa. Nagkakasya pa. Ayan. Diyan talaga ako sa imong pinabilib, partner. Bueno! Bueno! Inabot na kita kan oras na kaning kitang paramihang tras na magpaaram, partner. Ay! Yan, sindiyan na nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Sa agaliwat, mag-iribang kita aldaw nin Biyernes. May manggagana nin 5,000 pesos. Kaya kami sa ilong nakairibang ngunya na pagkahapon. Dengi ba? Remy, Araneta Mendones, and mga Salvador, kan Bicolanja. Sa pangaran po ni Congressman Saldi ko, ang Congressman kan ako Bicol Partylist na nagmamahal, nagpapadaba sa mga Bicolano, nagsiservi sa mga Bicolano. Ako naman po ang sa ilong lingkod, Mr. Siram. Ayan, maray na Joshua pagkahapon. Martinez Jr. God bless Bicolanja, mapasatuyan Siram, and mabuhay! Maray na pagkahapon, mga ka-aksyon. Asin, salamat! Action ko lang